Ang kok the the ni nang bai share khelai mchwngma khe bo ma se. Chwrai sti pho bwrwi bwsa pho wngtho tini student wngya tongnai rok, college student pho wngtho, jepho nwng mma mpha phwrwngya nwngno chalok tong chwng hale nwng company ta pho ta phai mchwdi. Thikno borokno sule income nango, rang nango, ari pho nini mma mpha nini bagwi je ja kok chwimo, khok pwimo, khe ma che ma nungya tongpho, je som, je jat rok pho nini mma mpha nwngno nai tongphu le, nwng nini mma mpha ni khe nwngno chaloknai tongphu le, nwng phainai naiya company pho. Ang chongmo de wngkhe, bwsa ang chongmo de krok kroi le ang le siya, ari pho narok le bwrwi khe ma tong, ang chongmo de wngkhe ani bwkha o kha khe ma tong. Ang norok kubui no khna kha, Mister Amarjit tamo kok no saka. Ang chwng o kok rok no kaham khe uansuk naina nango, tamni hinba chwng kwbangma no nugo Bangalore haste o rang ajina hwnwi thangnai baksa baksa borok rang boya ri boya haino sak tongthok tongna bagwi simi thangnai bo tongo, hai diba? Obono twi no chini Mister Amarjit saka, Bangalore haste o buma bupha song chalogwi tongsak le nwng phaiyaui tong kheno chanai. Mani khe je jaga o nini ma babu se je nwng nangma jora twi nono riui tongo hinkhe, aswk jora twi le nwng Bangalore o thangwi samung khaina nangraya kho hwnmani kok se. Rang to jotoni life no nango, tamo chwla tamo bwrwi hai diba? Rang to ajilaina nango. Hinkhe baksa baksa borokno nugo, baksa Bangalore haste o thangna muchungjagwi pora yakarwi buma buphani kok khwnaya kharwi thangnai bo tongo hai diba? Omno twi no o video ni bisingtwi sai khwna rinai. Kwbangma borokno poriwi tongnai Bangalore haste o samung khaina hwnwi pora nosto khlai yakarima bo nugo. Bangalore o thangna swkang nwng nini life no nwng swkang poriborton khai sigradi. Pori si tongo hinkhe kaham khe pori sigradi. Nini ma babu song le nono pora sona lai rida mano. Eba khe pora sona ni bisingtwi mungsa swk line khe mano. Abo se uansukmung tongnai bwkhao. Phiya ba nwng le o Bangalore haste o tongthothok chathothok khe tongna bagwi nini lekha pora sona no phano se nosto khe problem khai rwo hinkhe nini life no nosto wngwi thangnai. Bangalore o thang tongnai rokno hinkhe nwng aram hai khe rang ajiui tongma hai nuk khna. Phiya ba obo haiya Bangalore o thangwi ekdom nono rang brum brum khe nono riui tongnai hinwi jibono phano ta uansukdi. Nwng kosto khlaima tong khe je nwng rang manai bwle hai diba? Hinkhe chini o Tripura o hinkhe nwng kosto khlaiwi nono sabo rinai ba? Aro khe nono sabo rinai kosto khlaiyaui. Kosto khlaina hinkhe joto bono khlai kha hinkhe mannai. Tripura phano wngdi, Bangalore phano wngdi, kwbangma jaga phano o kosto no khlaina nangnai. Nogo se sana thang kha hinkhe nogo se teisa aram hai. Chana nungnani, rest khainani, obo wngkhe nini jinis ase. Aro hinkhe time mote time no nwng ma khlainai. Hinkhe abo da aram kuk wngkha, abo da nogo tongma da aram kuk wngkha, uansugwi naisik ta. Bangalore thangnai rokno ang hamya hinwi samani ya, Bangalore thangkhe no hamya hinwi samani kok ya do. Baksa baksa cherai rok haino tongthoknani bagwi rang mankhe no swbai sinai borok bo duniya o tongo, abono twi khe o video swnamjago. Hinkhe nini ma babu songni kok khwnayaui je kunu samung no ta khlaidi, tei nini ma babu song nwng kok khwnayaui je kunu jaga Bangalore phano wngdi kharwi bo ta thangdi. Hinkhe chini Mister Amarjit tam saka obono twiwi o video no kaham khe nai bujidi, hambai. Jotono phuai nainai khe bo phuai kaham, nakhe hor nainai khe bo hor kaham, khe saja nainai khe bo saja kaham, jotono ani Facebook pal rok. Ang kok the the ni nang bai share khelai mchwngma khe bo ma se. Jara company phai mchu tongnai rok, chwrai sti pho bwrwi bwsa pho wngtho tini student wngya tongnai rok, college student pho wngtho, jepho nwng mma mpha phwrwngya nwngno chalok tong chwng hale nwng company ta pho ta phai mchwdi. Thikno borokno sule income nango, rang nango, ari pho nini mma mpha nini bagwi je ja kok chwimo, khok pwimo, khe ma che ma nungya tongpho, je som, je jat rok pho nini mma mpha nwngno nai tongphu le, nwng nini mma mpha ni khe nwngno chaloknai tongphu le, nwng phainai naiya company pho. Ang chongmo de wngkhe, bwsa ang chongmo de krok kroi le ang le siya, ari pho narok le bwrwi khe ma tong, ang chongmo de wngkhe ani bwkha o kha khe ma tong. Baire phaima le nadi chwng Tripura o tongnai rok, lo borok le wngya, apho onek borok tongo bsing bsing yo. Nwng Tripura o lekha poremo chwng khe kaya chukya wngphimo bai abo bai Bangla se ma pori ska bisi bo. Abo wngkhe Bangla ma pori pho nwng chalak kanai khe bo kaham samung kaham o ma tong khe BA pass khe phai pho college course pu khe BA pore phai pho complete wng phai pho baire phai khe nuk hukhlainai ha wng wanai, security wng wanai, hinkhe washing hotel rok o wanai, hinkhe hotel o mui tongnai rok he abo dui ma o se. Abo bai nwng je somoyo nwng ma mpha nwngno chalogwi tongsa aphuru o nwng kaham khe poridi. Ang Bangla porinai rok le hamya chaya hinmani kok ya. Aro hinpho onek borok tongo English pori pho bini knowledge no bini brain no use khe rwngya ma borok. Atwi ma khe nuk phai khlainai wngo khe jemimo bini thingyo bini muinai pho wngo samung no le toste abo le kunu wngya. Aro hinpho nwng nijer chongkhlai nai radi nakhe. Nwng porimo ba amtwi ma porimi. Abodwi ma rok se. Hinkhe ang no kwbangma aini slai chwrai, aini slai ura rok khe tongo. Jara pore tongnai rok student rok. Company thanai, ang pho company thanai, phainai hinwi rok. Uansukma bai khe nang no request khaio, bai ni video jara nuksao tongnai rok. Ta phaidi, ma mpha no chalogwi phrwng thung sa le, nwng poridi, kosto khe pho poridi. Nwng pen kutai khatungma pho maya pho mayo. Nwng manwi khatungma pho maya pho mayo. Nini mma mpha pho, aini mma mpha pho chaya chukya wng ramo bai. Ari hinpho nwng abono jrom singye kosto khe nwng porinai nang. Pore maya hinpho nwng kom pho 12 pass college le jora le soknai nang. Pore maya hinpho nwng to khe pore pho arsi ang lo no le hinya, arpho ada borok 50% thok ya tongo lekha pore o. English porinai pho wngtho, Bangla porinai pho wngtho, ba je jat porinai pho wngna tho. Bo nijer bini mung le swi maio, boi o officer khe reading pore maya ma rok prosto kho. Spelling kaham khe khai pore maya kho. Khe abodwi ma borok company phai pho, he he ang dwi khe security tang chanai siska. Nok hukhlai chajaknai. Hinkhe ang nok hukhlai ma chami, ang security tang ma chami hinya khe ano pho ang saka teng pho wngya. Ari hinpho nwng nini mma mpha chalo tong pho, nini mma mpha no nwng kaham khe nwng respond ridi. Nwng pore tong khe kaham khe pore di, company ta phai mchu di. Ang nang bo e chaya phano klai na, ari hinpho kaham khe tong di, kaham khe pore di, baire ta phai di. Khaksa jotono.